Ӕппӕтуӕрӕсейон футболон акци «Уличный красава»-йы республикон къӕпхӕны финалисттӕ сбӕрӕг сты. Регионалон ерысты Сочийы Цӕгат Ирыстонӕй архайдзысты дыууӕ командӕйы. Хистӕр къорды хуыздӕр разынд командӕ «Шахтер Садон», кӕстӕр къордӕй та Беслӕны минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ арӕзт цӕуынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты фӕсивӕды хъӕппӕрисӕй. Ацы турниры архайынц, футболӕй профессионалон хуызы чи нӕ хъазы, уыцы фӕсивӕд. Октябрӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр ӕвзӕрстой хуыздӕр командӕйы. Республикон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ тох кӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсейон турниры финалы. Фыццаг бынат цы командӕ бацахса, уый схорзӕхджын кӕндзысты сертификатӕй. Схорзӕхджын сӕ кӕндзысты сӕ хӕдзары раз спортивон фӕз саразынӕй. Уыцы лӕппутӕ райсынц ӕмӕ райдайынц кӕрӕдзимӕ хъазын футболӕй, кӕрӕдзимӕ вӕййынц, мӕнӕ азарт сӕм вӕййы ӕмӕ хъазгӕ-хъазын сӕ ӕнӕниздзинад дӕр хуыздӕр кӕны ӕмӕ дарддӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, спорты фӕндагыл чи слӕууа, уый дӕр пайда уыдзӕн сӕхицӕн дӕр, лӕппутӕн дӕр, сӕ ныййарджытӕн дӕр ӕмӕ нӕ республикӕйӕн дӕр уыдзӕн пайда.